Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 8 tarík Disembor 2023, onorari Rohingya NCN ottú foila cúrur modde himmot no táke de íte, zattú himmot nai, hí zati ítattú azadi tuwa no fore. Zattú himmot nai, zattú goríbolla cókti nai, ítattú azadi tuwa no fore. Híta azadi loi híte loi beci dure. Ze hono halotor uore íte diyan gulami goríyor hon. Aijjar hotár mazé beci hotá ókkol asé báiyain. Iranor raza Racia giyé, Raciar razar loi dola óiye. Yurop ókkole gura gura dhorar, suna suna ager. Yuropiyan samada ziba asé, íba Cainar razar loi dola óiye. Paáth bana duwa bong bong de zon loi zon, íte ikká loi taalukat gorer, hono hono ikká fok gori farer, yiánore kiyal gorer de. Buzi fara foribo. Rohingya Brukor king. Rohingya Brukor king, king ítara dase pay warrant gorer bole Bormar Min Aung Hlaing olla. Ar hoto rait añáre baraiba, nozor foille cádi goriba. Ibá óiye de Rohingyar gan. Deri zobanar Imam Shorifor, Mistar Shobbir sáfor, Allah rahmot gorouk, ítara. Endilla gori ítara gaito zin somazor maze izzot boni táke. Accá, ene. Gat gom táile to no táile to ki nai edde fore. Kabi kabi añárattú gura din miliyore ya 10 minit, 12 minit honor dhoilla zodi kúci 24 gontat, 24 gontat 1 gonta kúci hoidde no, 10-15 minit kúci faidde óile udda 10 minit. Wallahi din honti za onno fai beçiyan melat giyé fan, beçiyan melat gile zodi se gusol onno faile zul haile udda aiye honti onno fa bole. Melattú górot aiyé de honti onno fa. Tóile hoódde añárattú ó dase gura din miliyóre 10 minit anik zodi kúci loi fai 24 gontat beçir, góror, beçar, fuañijjar, decóttar, faraillar, ziranor, duniyar hálhali otor eto perecanir mazé 10 minit anik faile udda añára ekkán jet plane solair fan. Endilla kúci lage. Kiyá? Nai de kúci Rohingya koumolla. Bas, bas, nozor dóri boi tai fariba. Ciyar dóri tai fariba, boga engori haf boga de asé, bek dóitte tiya eman, engori tai fariba. Lekin nai. Ar hoto rait añáre baraiba, deka goille cádi goriba. Longcóre Council mazé, Security Councilot, dase Antonio Guterres hoódde, híbaye hoódde, kissú hotá ókkol tuille, hoódde héçe hono ekkán, Gazzar mazé hono ekkán dase giya nai, ki nai, safety hono zaga nai. Karib 2 millionor uore manúic asé, safety zaga nai. Ín beggúnor, faille, cómoiyo faile tafsir hoiyum. Toi ar fottí 10 minitor bútore uggúa manúic de asé morer enkor. Hoi, hoi, hoi. Kesi ne, hone kiye buzi felaiye. Burukor Home Queen, Home Queen bole nam, ibar ID-r. O kiye ibaye buzi felaiye. Buruk de asé Bormare fáñci dito saádde yián. Kiyólla ibaye buzi felaiye. E tafsir faille tora tora hoiyum deriya. Yar bade duniyaiye kiye de asé insaniyotor lai da Palestinor uzu sar, ar Yurop Amerika walaye sar de ki Ukrainor militarir uzu ikkat, na? Beci issa manúic Rafa getot aiyóre tiyariye Gazzar mazé safety nai de tolla buliyóre. Yar bade hoódde gór duar báñgi giyói. Amerikaye dase Iranor kissú maincór, in beggúnor hóboror headline ókkol eri. Añára tofsirote mili, ton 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 gorí de, ya mili, in tin ekka na harit diri. Te bekkí hotár bútore gólai di duwa. Ke Rohingya hotá de buzíbo. Iranor dase beci issá Hutire modot der buli hoi, Yemenor, Iranor, Arobor, ikká tikkár kissú manúic, businessman ókkolore Amerikaye pekso ar iye goijjé hoódde, tarar business tiya foicá zobda gorí félaiye en hoór. Ar dase Hutire modot der de yíanolla, in beci hotá ókkol fora asé. Foila cúrur mazé Gazzar yián hoi. Antonio Guterres hoódde ibá UN or secretary. UN or ugatha óiye de Amerikar mazé zibá ugatha bone, ibá UN or ugatha. Etale secretary ye ki goríbo, ite zap furai fare de eri. Nize nize mon kala hái fele zap furai fare de, kiyá ugatha óite. Ite sign no goille ere hono ham no. Toi Nonsure Gonce hoódde Security Council or mazé te hoódde Irak, dase Palestinor mazé security hono zaga nai. Onora dase boiriyo, like goro, hom se hom aññí yó gorí di uggúa. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Like aññí uggúa gorí di. Nizor gúa nizottú gora fore bái, tuáñra de motto mari kerat fusi ore zaibolla kucíc goro de, hom se hom na, aññí kissú lari sari, tare kissú diyem hoiyóre yián te no do. To goi alalla. Zamana ibá endilla de. Tóile bisar diyé de UN or mazé. Security Council ot. Mane, Security Council ot bisar diyé de, bisar hoódde, tuáñrattu insán inore basaibar hók asé, tuáñrattu power in asé, Fomma 90r kanunor dottor 90r halot mozin, 90r silsila war mozin, tuáñrattu híba loiyóre koum inore basan sa, Palestinor koum inore, lekin yar agottu Palestinor koumore dase, yar agottu Palestinor koumore dase, giya iye sibi dóri roi hone, añára 1400 manúic mari félaiyi en hoiyóre dase, Israile ere bisar didde, zette 7 tarikot maijje 8 tarikot loti, itarar ukil okkolore bisar diyat táikke. Hoine, bisar diyat táikke. Baki beci aró ere hotabattara okkolore iye bisar diyat tákonor fóti fóti. Toi itara UN or Antonio Guterres e Fomma lombor udda dahái diye, lekin ham nor kiyólla, ham nor de duniyait kanun ze bainde tare bisar dodde baiyan. Rohingya koumore hoidde iyan tokka gore Rohingya koumore kulai. Mane, duniyait kanun hone bainde Israil. Fonnar, fonnan, fonnar, lekaforar fonnan honno Israil. Social media banaiye hone Israil. Social mediar maze fuisa hamar hone Israil. Social media in eddin bon gori dile duniya mani mori zaiboi. Hín hone goredde Israil. Te maincóre endilla mojburot fela diye de Israil. Te itara bisar itarare añára bad dir goi de. Tóile Rohingya koumor bái en okkol buzo, yián hoito saidde ki onora zara niki Yuhud, Nasara, kuffar okkol, zinor uore onora borosa raikkó, inottu tuáñra háti zogoi. Yiánottu no háto dóile tuáñrare imane hátai felaibo. Iman yiánot maze táki faron, iman mozin soli faron, iman loi basi faron, in sobsete best hotá. Ar hoto din ar baraiba, deka goille biyale aiba. Mane azin nai to hodde dol hoito mone hoile. Bare bare táke etalla re Rohingyare buza foredde. Yar bade zo, bisaror zoriya ham no de etalla buliyore aró ki hor, hodo fotti 10 minitor maze manúic okkol uggúa, duwá, duggúa, duwá, tinnúa mare. Hailla cukkurbare no, aijja cukkurbare rait giyói de híbar maze 300-or uore manúic, 350 zonor uore manúic moijje de. 350 zonor uore manúic e raitot moijje de. Moronor ba, inor gari bohone edu morot der, inor gari morot dur ma gorot tole, morot tole, ze dur morot dur, tajar godir baic uder henri. O 300-or uore manúic moijje. Auzubillahi minash shaitanir rajim, hóbor ola hoódde 350 zon, bolke aró beci, en hoór. Yar bade zaiyóre manúic ókkol uttottí dointi Rafah gate-or uzu zargói. Rafah gate-or uzu zargói hoódde Rafah gate-or mazé Misiror border-ot, yar mazé border kúli dile hotá kessú fuziyen, zetará ekzon duizon baiccé, ítara basi zaibogói, ikká goli óre de asé zindigi haçaibó, en hoitó sar deri. Yián gate-or mazé baiccé. Mogor héçe uitará bom loiyóre marer, no? Uitará bom loiyóre marer. Toi ítara lamat asé de ítarare ítara marer. Israil ehón lamattú no aiyér, uottú marer de. Lamattú no aiyér de kiyólla, lamattú aile ítarar manúic beci more. Hétolla lamattú ar no aiyér. Jazakallah khair, zara share goró, zara like dor, zara de asé sór cúndor gorí, wallahi cúkuriya. Zara no fúner hítarare fúnai do, hítarare eçe loi zai do. Wallahi yián beci onorare. Ehón beci mohottopurno hoódde, beci ekkán best hóbor aiccé de, yián óilde ki hoódde óile Iran edde Amerikar uore. Iranor president, Iranor raza, Hóro sáb ne Miça sáb ki hoiló nam, íba de asé, foila Arob ókkol loi bekkúnor loi mille en hora. Híinor loi bekkúnor loi hotábattára ókkol hoiyé, hotá híin beggún loiyóre giyé hoçé, ami, Raciar Plutonium Putin, na ki hoódde? Putin, Putin. Íin de Plutonium, Militonium nam beggún héndilla leçe feçer. Toi Putinor eçe giyé, eçe zaiyóre dol óiye, hotábattára ókkol hoiyé. Hoónor baade héçe ekkán de asé giya óiye. Íbaye ekkán beci hoódde ehón Raciare zor diyóre hoiló de, Iranor razaye hoódde Felestinor mazé foti 10 minitot uggúa manúic morer, yíanor ekká añárattú sóola forer, mata forer. Yíanor ekká sóolibolla kucíc gor, en hoódde. Yían beci aham hóbor óiye. Toi yar bade zaiyóre, yían íba ite eçe zaiyóre dol ónot mazé Yuropor, Yuropiyan ola ókkolor héçe de asé benzin, petrol boijjé fani. Kiyá? Duwá, tinnúa, sairgúa cókticali manúic zaiyóre dolor Iran. Duniyar mazé popular manúic, barik manúic, Iran, Racia, Caina, Koriya, iín beci barik manúic zaiyóre, tará bekkún ek zagat dol óiye. Toi yíanolla buli óre ítara ki goittó sar, ki gorer, ki goribo, iín bafer de eriya, ítarar uore yíanolla buli óre de asé, Yuropiyan ola ókkol beca beci bot nozor, bora, bora nozor sar. Kiyá ítara business baraibo, tarattú business san, business mani ítarattú roidot cúar de de ekkán business asé, ar maincóre de asé, udár de de ekkán business asé, cúd de de yián, endilla tendilla iín bade tarattú kiccú nai. Toi tara maincór loi hoijja baza belaile tarattú cúd kone loibo, endilla eriya. Toi yíanor uore zaiyóre ítara beci chorcha ókkol gorédde ki en hoódde óile, sairgúa fañsgúa tagot ekku dóilla óiye, añárattú kessú gorá forer. Te yíanor bade Yuropiyan samara ziba asé, Yuropor guñça samara raza ziba asé, íba Cainar president loi zaiyóre dol óiye, Cainar raza loiyóre, mani tor loi añí kessú ham goríbolla, át baraibolla sair. Mani tor loi kessú diya tuwa, luwa suwa goríbolla sair, tui loi añí business goríbolla sair. Mani doóñk uba di diyóre chance ibá lo dóñk. Honnúa di diyóre doóñk uba di chance ibá lo. Business goré diri ódde, etalla. Toi baki ehón aiyó ítara business gorér kiyé, bóut dhoilla gorér. Rohingya ókkolor halotor uore aiyó. Rohingya ókkolor halotor uore aiyónor beci zorurot asé. Buruk, Buruke fáñci dibolla sar. Hare? Min Aung Hlaing udda só fañs zonore fáñci dibolla sar. Hoile fáñci dibolla sar de yíanor mazé añára tare fáñci dile azadi faiyum né, yían tuáñra buzó né? শিশু সে লে কে মন বালা সকল ভাইয়ে জানে, এ মুকুট নারে মুকুট ফিরাই ফিরাই টানে। Singkoronsi re শিশু সে লে hoó, শিশু সে লে hoó de íba de asé gura fuaindóre শিশু hoó. Rohingya hotá to hoó শিশু mani. Sele yó hoó, sele hoó de cuñçare. Tíyanore ekka ikká loi za, ikká loi za diriyo. শিশু ছেলে কেমন বালা সকল ভাইয়ে জানে, E mugotte nar mugotte firai firai tane. In añárar itihas ókkol, añárar itihas tuaile, añárar culture tuaile, ine fóti raká fore. Honne ina, ehón hoidde, gaidde. In tare na, tuáñra zodi honikiye gan buli buziba saiyo, in tare na ókkol. Añárar koumolla buli ore best point. But giyate nai, eddin ekka boi ore tuáñrare noile thani thuni ore dakáitam somoi mozin. Awal zao ehón, moiddé ham beci asé. Burukor president. Iba yó de mor kéyale dase giyat dil. Dase ARU dil. Ebbare iba ar no lami. Zehéttola ta Buruk boinne, héttola ta president iba. Mor kéyale endilla mui báfa moddire honikiyottú buzar azar no gorom. Lekin mui zehéttola niki mohottopurno demak loiyore, furafuri demak motte asé de to loiyore koumor filor laimmon dekí de Burukor president iba. Ki iba naki dase dahati gori loiyore dori roiye hoi no fari. Itara Rohingyar azadilla fáñci dito saá de ne, naki dase Mogor azadilla, Bormar azadilla dase fáñci dito saá de yián ot no fair. Dóro, ARU ttú masalan uggwá insaniyotor ham goríbolla manúic raikké, ziba Australia mazé ki Kalam hoilo, Kalam ne ki ne, ki nam ekkán eriya. Iba hoódde din ekká hotá lamilo de, añí koumor loi mati ate, sase de, ítalla mati de, tuáñra attú endilla sual no goijjó, ziyánor zoriya añí juab di no fari. Tui goru soraibolla táikkos. Mor hotá ar, tui goru soraibolla táikkos. Añáre bana goru soraibolla raikkós de. Oinno hono ailla sóma haçibolla, sóiyor gila bandi dibolla, goru gú felaibolla no, ino sual añáre no goijjó en hoile. Yián boner ne. Kiyá? Goru aillare fusár goribo, ura goru gú felaiyonne, ura saf goijjonne, goru ailla hoódde dase, goru mani uggwá januaror mesal didde eriya. Uggwá januar loiyore milai didde eriya. Hono tuáñrar komitire januar hoidde, hoidde no, apke buzile tuáñra endilla buzi faror. Tuáñrare januar hoidde no. Tuáñrar komitir manúic asé de inore januar hoidde no. Yián tuáñra buzó de óile yián añálla beci best point. Añárare januar hoiye en hoódde óile. Tuáñra leká zuka goró Rohingya koumolla. Rohingya koume tuáñrattú fusár gori no faribo. Honikiyólla hotá no hoiba, Rohingya koumor azadilla duñr de óile soya. Ekkán gór bandor beçi fuain beggínottú fuain zodi 18 bosór furai de óile beggínottú ekka ekka fusár gora foribo, futain hoicca gori bandile gom óibo, ei sei ham tam falana dasana omuk somuk. Uggwar atto farar uggwá tai ekkán bisar gorer, bisar híyanor mazé udda beggínottú dol óiyore fusár goriyore, atto ar muk ta fuain beggínore daki uçain bisar híyan endilla or, endilla or, hoicca ki buzor, fusár gore. Ya tuáñra hodún koumor ham goriba, koumor azadilla duñriba. Wallahi, wei tadda tamun sara ge luitore, en hoódde ki hoibar ne. Mai hádite, zar baddada mai háiye, zar baddada soiddo gucciye horat háiye. Ya noile ek nosol, añí gaza taza nisa disa WYBC ore fusa gori félaiyi, baddadar gin forai giyói, añí lota cúru, Koriyar azad dil. En hoiyore tuangor kuwalot dil, iba gua alok hotá. Mane, tor badda soiddo gucci zodi tui horat háiye de óile, tui zodi aijja ekka ekka fusa óiye mottor, tui uggwá gono, gono, gono beçi aindor fun sor, tottú biya goitto mone hor, kiya? Górot uggwá asé, aró só añttar zorurot or. Kiya leça maincé fusa óile, leça manúic bolile mottor uggwá bou deké de suge no de. Añára decór uggwá tát tuarumu no dekón ne, añára decór uggwá tát tuarumu doñr ham gorí dim beggún endilla. Tadda sa tamun sara geli thon buli. Mane, ze karone niki mai hádite zodi fet bori bát hái fare, zin adana maincór fuain, adana manúic hoódde age mai háiye de óile adana manúic, in gura manúic no, horar zakat loiyore, inde time to time foisa ikka tikka lori zagói. Héndilla háiye de manúic hínor boniyatottú zodi uggwá addan elom ola foida óiye, hítarare doñr ham diye, hítara horar zakator báñr udda eri no dibo. Inore hoódde hondilla, Mokkotar bokka biyain bosor okkol. Tadda sa tamun sara age bole luitore. Mane mai hái fare de íte zodi fet bori hái fare de óile ítattu bole gono gono cúna sotiya. Uda biya goitto mone hoó de. Háica hádilla tui yare aiba doriyar sore. Beil dhufi zar fanir bútor no dekír tuáñre. Roicca wala hoór añáre, ore saikka wala hoór añáre, zaiba nei cúndori. Tóile tuáñrattú gono gono biya goittó mone hoódde. Mani doóñr ham tuáñra faiyó de yián tuáñrattú daháito mone hoódde. Sóna, héçe bútore manúic asé de híin hoddúror manúic. Honnán tulota elom óiye, honnán tulota. Tuáñra Mogul hándan buli táijjo niki? Allah tuáñrar átor mazé azadi raikké buli táijjo niki? Ei crazy ókkol. Hé? Allah ye tuáñrar átor mazé azadi raikké buli, añára yó azadi goijjum. Deikkós né? Dor dor gundattú gunda mori giyói, leçattú leça mori giyói, bolittú boli mori giyói. Sobsete best boli añárar Rohingyar programor Wakaruddin sáb. Halas. Duniyanottú furai giyói. Ó bái, háila tui zabi goi, foóru mui yó zaim boi, óite fare raitta zaim boi, dinot zaim boi. Allare dora. Ó tui Allare doras na, Allare doraile hotá iín hoi no faribi. Allare zeto dorabi, tor program beggín borbad. Tor zedún program asé, Yuhud, Nasarar fonna foijjós de, fonnar modde zedún program barnamij asé, iín beggún borbad, sirif Allare dora. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah uore ekin an, sallallahu alaihi wasallam. Ekin an, iman an, wallahi, tor barnamij program beggín borbad, sirif añár Allare ziban din asé, kanun asé, kaida asé, sirif yián táibo de Rohingya ókkol. Yiánor uore otol táko. Zara hái faror, sodeka goror, hái no faror, sodeka goror. Allah tuáñrare hoódde, ó sodeka goror de, 1 tiya, adá riyal, 2 tiya, 5 tiya, añí tuáñrar malore barai diyum. Hodún maincé hoódde, añí sodeka gorir, añáttu mal no kiyá barer? Eki. Tui mal no barer dóile Allah loi guccá óibi niki? Allah eçé no diyóre tolla eçé raikké diri, tui zeçé Allah diyós eçé raikké diri, eçé barar diri. Tui zeçé Allah diyós eçé Allah eçé barar diri. Tui abbar añáttu mal no kiyá barer en hoódde ya? Ibá tor monor bútore muk kockos, muk kockos yián no rakís. Allah tore yián ma cánti no dibo. Sadaka diyóre nizam mari tak. Bout manúic anda ek thal diyóre, dui tin thal, lockdown or maze dui tin thal anda ainne, anda thal, dhalin maincóre di sadaka goijje buli. Zetará goijje ri, hín aiyóre gom 20, 20, 30 zon farar manúic boiye de, eçe hoó de, añí ehóno hoó de, oya anda hoó de. Ita anda sodaka goijje de, hoó fore de, anda hoó de beci mongo oiye. Hoó de ehóno, hoó de ek kathon loiyóre maincóre di de, sodaka goijje de, hoó de eçe hoó de, anda hoó de monga loi pai, ita tuáñ hoó fore de sodaka goijje de. Endilla óile suwab no faibi, Allare dora. Etolla totte azadi loibo Allaye, yián no hoó, Allah tore yián no hoór. Allaye, añí tore azadi, tor átot luwa faiyum de yián hoiye niki? Hono giye hoi no faribi azadi har átot? Allar átot. Ziba Allah, ziba iye. Ó Rohingya, ór mikká sóna, Hódar kosom. Ze nila asman, e asman tiyari, ze Allaye zendilla asman tiyari, e ze asman tiyari, tuni nai. Allah kengori fare de. Yiánor uore ekkini gori gour goro, ekin goro na. Allah fare de. Hódar kosom. Allar zator hotá hoibar somot sóiyi hotare tui mozbut gori ho. Asé de itar dil norom ók, dil báñgok, dinor uzu mailok. Wallahi, honikiye zodi tiya 250 tiya, 30 tiya sodeka Allar rastat goijje de óile, ó bái, beci dilum hoda hono, ar no ne Allar fútale tiya háibo gori de. زندگی دینے والے سن تیرے دنیا میں جی بھر گیا۔ Tolla, ARU dol Buruk hoó de íba yó uggwá king. kontrol ítara. Zetará tarár to baáre tar ítarattú neiliyóre ERC uggúa neille, PRC uggúa neille, ORC uggúa neille, Women Development, folonem, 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 hoto dóilla telenem melenem neille de no niya. Toi ehón Bormare fáñci dibo, Rohingyare azadi faibo né Bormare fáñci dile? Tar mane añára no ditam hoódde na, yián no do. Tuáñra manúic golot, en hoódde. Ke? Tuáñra manúic golot. Kiyólla golot de? Tuáñrattú uggúa maincóttu dui dóilla. Hom se hom diyan dóilla point táa foré. Allar uore yakin táa foribó, Allar uore biccác táa foribó, duniyat mehénnot gorí háa foribó. Allar uore yakin biccác gorír buli óre tuñí eçé mehénnot sára hái no faribá, híin Allaye usulor, sunnotor Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore raikké de duniya yiánore engorí. Ya tuáñra Bormare fáñci dibálla duniyar kanun mozin intu duñrot dóiliyo, tuáñra intu sunnotor Rosulullar honó ekkán ham tuáñrar átor zoriya dahá no za. Nai? Tuáñra asé de íba no goró, ar uggúa goró. Ar uggúa íba kamiyab no ór, ar uggúa goró. Tuáñralla honó ekkán giya asé né endilla baza sira sura asé né? Nai. Ar ekkán goró. Lekin tuáñra ín no goró. Etólla tuáñra íba horar de, ehón só. Gura Borma aga guraiye, Min Aung Hlaing ore lorar. Min Aung Hlaing ore maron mane ehón kutta kur maijje ba. Beggúne maitto sár de manúic uggúare, uggúa maincóre beggúne maitto sár, maitto sár de híbare mariyóre tutti fai zagói, íba marileyó honikiye ziti fán, zit no óibo ítar. Min Aung Hlaing ore maror, fáñci dor fañs zonore. Giyar de asé Argentina kuthot mazé zor, de asé Filipinor kuthot zor. Héçe zaiyóre mokoddima gorór, fe warrant gorór, ítare dóriyóre de asé Interpolot diyóre, ítare dórai bolla. Duniyair mazé aij foijjonto Interpole honó maincóre dóriyóre gorom gorom bisar goríyóre, ítarare azadi dilai den dile asé né? Mamela dike, añára eçe hoóde, añára yá áñti zaito giyé mane hoóde, áñti fade keéngorí, áñtir dhak hondilla, han hondilla. Ín bacár mazé tofsir dito accíl, añára ezzone hoóde, áñti fúnir dúil, íte théngor lói faiyé diya. Ar ezzone hoóde, áñti hoóde giyar dúil, noroli fai dúil, norolir dúil, íte súra dalop. Ar zone hoóde áñti kular dóil, íte hanor lói faiyé diya. Ar zone áñti berar dóil, íte bebar, giya de asé, cétana dile faiyé berar dóil. Kiyá andare saite dóil. زندگی دینے والے سن تیری دنیا میں جی بھر گیا۔ Só, yá de asé tuáñra só báiyain ókkol. Ítarare fáñci diba, Moge bekkún hái zaibe. Zaibe ni? Añára hoçé zaiyum boi de ódode? Há, dai mehénnot gorí. Mehénnot añárar duk añárar. Allah decár, Zubair, jazakallah khair, wa alaikum assalam. Allah gom asé. Allah asé de, hoi di belai diri bazi. Hé. Añára Min Aung Hlaing ore fáñci diyum, aró hozzonore fáñci diyum, dilam, fe warrant goillam. Inare lekí de duwa, hoóde, áñti fader, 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 eto januar fadile to hódar kosom, eda hotti de gura diyan tinne building bana zabi farlam, maince endilla lage ol. Lekin áñti fade de hondilla mane foc. International Interpolot folana dosana mokoddima tuáñra diyo, hintu aijjó hunikiyóre refarot program goríyore azadi gorí diyé de, tuáñrare azadi gorí diyé, héndilla no goré, no goré de hétolla, ítara karwai goríbo hoite hoite manúic ibá mori zagói, ibá zulum ói zagói, ibá zindigi. Bura ottór mazé manúic fiçi fai de nai, moza no óiye. Íte zan loi musibot. Eçe gorí bái tará eçe don sil óibo né, faida ki óibo? Juwanir ottót íte gos goccá asé de ottót ma tará fáñci dese na? Faros na sa. Yá na jaddal. Beçai sulam mazé. No. Yá Interpolot diba tuáñra. Héçe diyóre ítarare fe warrant goríba. Tóile thók gora bede yíanor mazé 200 bosór giyói. Manúic óre untá giyói. Toi ínolla ham goríbatta boti fóti, uitaré óne taik gorónor fóti fóti, eçé asé de ínoré kaka biddi faittá na. Tuáñrattú de inor honó program nái. Inor honó program nái. Inor program táito buli tuáñra ítare biddi faittá. Yá só, fañs zonore Moge saádde ítare maribálla. Bormar sairó rahottú koume saádde Min Aung Hlaing ore maribálla, no? Accá, thík asé. Maribó, fáñci dibó. Yá tuáñra zodi nal gorí dór dóle ítaralla ham asan ói zargói. Nal tuáñra gorí dór, ítaralla ham asan ói zargói. Accá, asan ói zargói. Ene, ítaralla asan ói zargói. Dicár. Toi ítara asan gorí ore zodi lafot gile, tuáñra goijjó de yíanor zoriya añárar koumor faida ki óibo? Tuáñra buruk, burburuk, burburuk gorónor zoriya koumor faida ki óibo yían hoó? Fáñci dile de ítara na faida faibo de. Interpol e dóri loi gile goi ítara faida faibo de, Mog Borma beggúne miyai juai. Tuáñrar koume azadi faibo né? Tuáñrar koume citizenship faibo né? Folana dosana in faibo né? Guarantee warranty kessú asé niki? Duniyar mazé ehón Islam, be Islam edde Islam lorai soledde ehón. Hoidde Palestiniya ola ókkole bisar dedde hare, ódode ze kanun banaiyé, social media ze banaiyé, folana ze banaiyé, ubidi ze banaiyé, bekkín. William Sabash hoddé isi Israel. Zete ICC court or ukil ókkolore zonom diyé. Ene, ite Israel. Ite ebbar misilor mazé 30 million tiya loibo. Oinno ukile 10 million loile ite 30 million loibo. Hoidde, tuáñra tarar kanunor uore zaiyóre bisar dór goi de. Yá ítara Palestiniya ókkolor tate báñgi giyói, ítaralla matoi asé, beggún asé. Tuáñrattú de tuáñra bade kiyé nai, Allah asé de. Tó beggún asé, ítarattú tuáñrattú zotto nai, tuáñrattú ikkíyo gora foribo, ikkíyo gora foribo. Okule tutule kessú no gorí, 0% or rai di, ekule tuáñra ítarare fáñci dódde laf uitar óibo de, yián tuáñrattú buzá no foitto né. Laf kar óibo de, uita. Ite hon, ite uite. Moijja, Chiang Kai-shek Rakhine ókkol. Toi yíanor uore kessú gour goró na. Aró zodi maze maze kemor maze goródde, tuáñra goródde hoódde óile, ARU ye goródde hoódde óile, hín internally héçe dase, ki hoiyó de? Internally añára gorá bái de ki ekkán hoiyé, zero point or maze, internally sensitive asé de. Iba añárar ziba niki, dase kub, ARU re kub goijjé de ziba, dase, doktor, ibe ki hoilo de, doktor Taher sáb, doktor, mastor, Fokkor, doktor, mastor Fokkor, Taher sáb en hoilo. Iya yo dase iba ARU re tara kub goijjé hísabe koumor de hono hamot no. Tara internally sensitive issue re dase tara koume ziyan ekkán niki zero point ore, tara añárar yián mazottú duni kule añára así de en hoiyóre, yiánor uore koume boddi ore, ze hammán goijjíl, gorá bail goijjíl, tara mehénot gorí yián de koumolla beci best point accíl. Toi nal goijjá zagare báñgi diyé de iba hone, internally sensitive doktor mastor Fokkor or dase, ki nam ibar nam? Ki sáb uggwá ariya, ARU, Director General of Rohingya, Arakan Rohingya Union. Te ére bútore ham gorédde ubawa. Honno Australia ttí Kepel hísab. Te ítarattú fusár gorí no faille, ítara bekkúne miliyóre zaiyóre zodi koumor ham yián no goródde óile, ó Rohingya koum ókkol, tuáñralla ki óibar asé? Tuáñralla ki óibar asé, yián hoó asé? Beimanor duniyai. Imandar, misá hotá no hoiyóre, edún no duñriyóre, diyan rizik ziyót asé, yíñot bazi ókkol iman nam basaiyóre, diyan rizik hamaibolla kucíc gorí de, yíñot táibolla. Ecor aramor zindigi duniyair mazé beimani. Ziyót asó yían mazé imandarir sáñte diyan fucá hamai. Fuain diyan hábai, basai faro no sóna. Abdul Mannan sáb, Hussein Ahmad sáb, jazakallah khair. Mane, eddur óile udda kafi, wallahi. Aijja eddur, onora foijjonto di, so, mumikka zaiyóre, inshallah, Allah ye bekkúnore toufik douk. Hók mozin, sóiyi mozin bekkúnore buzibálla buliyóre, amin. Allah taala Rohingya koumore cánti, hefazot gorouk, amin. Ói, Allah ye sóiyi mozin salaile, inshallah, añára dec fai zaiyum goi. Inshallah, añára dec fai zaiyum goi. Wokto beci deri no laibo. Dec no faile hók óile faiyum. Dec no faile añára hók óile faiyum. Dec sira gori no faile añárattú hók óile fa foribo. Añárar fuain de añárallai endilla kothin zobanar mazé boddua goribo. Yián bekkúne bafo. Tuñí te lorhore morhore zindigi furai felaiba. Tuáñr fuain cúain de furaibo né no furaibo yiánore ekin gora foribo. Allah bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.